Sok belajar makan lagi. Jangan diabur-abur. Enggak kayak gitu. Pakai tangan, harus sabar, tetap sabar. Balala amat. Satu kali ade, satu kali sus. Lihat ada yang nempel di hidung. Masukin. Pakai sendok coba Rayanza. Oh, nggak enak, sus, enakan pakai tangan, katanya nikmat. Belajar pakai sendok tangannya ya. Pegang sendok yang baik-baik. Nggak pakai tangan kiri. Nggak pakai tangan kiri. Yang kanan aja, yang kanan. Nggak sama. Sama, sus, katanya. Apa? Malah. Ade aja yang mam. Dia makan. Bobo. Adek mau mam. Oh, nggak ngangkat meja. Mau diapain sih mejanya? Lihat apa di kolong, nggak ada apa-apa. Ngoroknya kenceng nih. Mobil lah, Balala. Oh, mobil. Ngeng gitu. Ngeng.